Langlokso arlok ahavar non malom pardun ron pen pangrumpet kadokave jon 50 sose achainong kanghuponver bangphli akechemi aso rat arideng kachingnangpon. Primary Congress Committee, PCC atum patirpipon pen tour program ajaimek dengponsi Habe Kro arong along kepamanpon. Langlokso arlok ahavar non malom pardun ron pen pangrumpet kadokave jon 50 sose achainong kanghuponver bangphli akechemi aso rat arideng kachingnangpon. Samelangso Police Station keparlopon Langlokso arlok ahavar pardun ron pen hem kachepangreng ahormu bi chainong okpi lahai kadokave pangrumpet pen jon 50 sose achainong kanghupipon-et pen ajoksi penang an arong asor arat atum ke jo parni an kamatha kesung nang abatai batailo. Bonta me kanghu amonit aphan kepangthekpon longledet ajok penang an arni pen tame lapu dambomsi chechak nang prongprang asonlo. Bonta isi Karbi sarlamthe kipu asonsi ejon teke jong pharo achainong le chonep lote ateke tame thivekji pusi asonsi kedamtang Therepo niphai 28 ajo jirlo apor malom the-ang pren prele apor bangpho Miya mate Muslim a-oso atum Langlokso arlok ahavar chekenam amen pen damsi ihum number AS 12 D 3867 black color Johnny achainong karthangpon. Rat atum thekdunlongsi aphet aphet hongdun pen kapachat thektiksi tovar along karangkhang ahut longtar anta patong tekang plen plen detsi aphet Dentakhat along ansi police lapen rat atum pen cherapdunsi bangphli aphan ke nep ingnangdun cheksi inut abang ke avarsai cho-enponsi katlongjuilo. Lahai amonit atum arong ke Nagaon asor pusi chethanpon. La bangphli chainong kanghu a-Miya a-osomar atum amen ke Guljal Suhan, Riyadul Suhan, Uldul Islam, Saf Afridi pusi pangthekponlo. La bangphli atum aphan non amat ke Dokmoka Police Station alongsi biponkoksi police atum arju patertok bomlang. Isi manghumeme alam abang ladak local amonit atum tong lason kanghu kanghi along kacherapdun dokok loma pusi inut chainong kenam association mate president abangphu akehai Bodeswar Teron ahin pen jongpon mate akoi pipon. Lason chainong abatai batai arong arong achainong kangbover karjulong bom ahavar non amat ke Dongmukak ahavar, Langlokso ahavar, Samelangso ahavar, Dentakhat ahavar, Tekelangjun ahavar, Harvarghat ahavar, Langhin ahavar, Den Arong ahavar, Paklongkam ahavar lapen along kaprek kaprek adim sitame lason chainong kangbo atum alamthe arjupon-ik longver ajo pherlo pupe vo bi chainong sitame lakha un-e pin kangbo pi-et ajok si nonke rong asor kamatha kesung nang abatai batailo sitame pini anke kanghu aphan rat arideng pen nep ingnangpon longcheklo. Non rong asor pen kaningje nangchethandun alamthe le ilitum arjupon-ik sinang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Karbi Anglong Live pen News 18 Diphu. Nanglitum athengno nelitum la lam ethe thinivet tame kepachingdakji pu ke lapu-lo, nelitum Langlokso ahavar chainong kangbotang 50 above lo. Pini anke nelitum rong asor pen aphan mena biji sere chethan chethan che arlong le bok nang komarli lapu ke nep longlelo, nelitum biji sere chethan si tuwe abang ke hop pu chainong nep thaplo pu arlong si nelitum chepeng chepeng amatsi hapu pen nang artung nang artunglo. Ha jor arong along, along keteng abang ke tong thekthelo, asavet ma papar tello. Ako Paklangso along pu ta dak ta papar plotlo, amat latum upai avelo, itum public along jokjelo pusi arlong kehang along vartang duklo lang. Ko-an apor lo? Apor tinta, duita, aराइटा along ji, nelong ji, duita, 2:44. Te la, 2:30 baji along. La non kenep longchek atum anke kenep, kenep nelitum artungdun bomlo, ekdom hapu pen monit vangbom bomlo, throksi nelitum kepateng hedi. La-an ta gari pangjar petpet dak. Bhari bhari arlong abui ta pangjar-etlo, pangjar-etlo anke amat la hadak Samelangso OC atum ta patrolling kedo ko. Amat latum ta agom longlok amang ke lapu hala thengpi arong do, lapu so rong along hadi hon aru rong bhari bhari do, la parpandun pen amat. Hala arlong abang ke leak, puncture si latum la. So ahon arong tut long abang si hini adang ta mane tong plot plot dolo. Ansi ako hadak pen nangtung bom nangtung lo netum ladak Rongmian, Gandaka Rongmian ta ako message pisi arlong pateng lo mate. Dak abang ke itip pu culvert do ho kangtui itip kepachon amat latum hadak amat tur gudlo ke ako gari dak amat turnedetlo. Anke hapu ta police atum ta vanglo, dak public atum ta anke la arlong la gari turlo, lake lang ko latum ke tarlo, sandal kadokave kejang amat tarlo. Anke hala police atum ta pu thang thangdun langlanglo, hapu damde si latum lapu nangparo. Anke kenep along ke Chokraghat pusi Karbi along, netum ke lasi kot non kevang si lo ke son son ma la. Netum kevang ke la public hoi kadokave ke nong kangboi Hemphu lo. La longle ke, la bepari hontha pen president la. Anke neli ta klemdun paja bedu lapu dolo kejon man keklem atum ta dolo rong asor ta dolo. Anke netum upai ave non kevang ke la. Anak ke helo pen dak achainong na enjokji pu abang ke ining phophe si netum non kevangji ke ining chepangsamji pu ke dak local amonit mane ini pahini dak lang ma. Pu alamthe pensi netum kevang sa. Tangte dak chingki chethan pen non chingki chethan abang ke amen arjulo. Latum nangpulo netum ke cheque ke leading si kevang. Anke cheque amahajon si lahai nangpaklem pal. Cheque amahajon ma la. La dak amen bole ke. La. Chainong kanghu pu lang atum abang ke chainong kanghu ke kali pe. Tame kadokave theklong prong. Theklong prong. Hala photo kadokave ta dolo. Amatsi la alanglitum abang nangchethandunlo cheque kenam aphan amahajon amen kepulo pule he. Amahajon amen abang alangtum nangchethandunlo la M Bradul Islam pu ta ho. Cheque kenam aphansi la arni keding pen ta la cheque kenam akam si klembom pulo. Klembom. Anke tuve abang ke non alanglitum nangchethan abang ke chainong nangtum ponvek nangpo. Nangchethan tam ne pini chin de he. Ta non nelitum karjudamlo alangtum aphan he. Amatsi nangtum chainong ponvek nai. Nangtum nangpachi-aji pu ta. Amatsi nelitum chainong kanghu pule he. Amatsi parlin parlo latum abang akam abang klemveklo. Laso non aphi abang aphrang pen chainong nanglitum la kosonsi agom long. Agom longbomlo, lason agari pen mane ponbom. Nanglitum keton mek lason do ma? Keton mek mane pen la alangli ta pulo mati di. Mane 50 above lo chainong kanghu. 50 above. Isi tame approve ave, tuve son son approve ave de kopulo. Amatsi rong asor ke approve aphan kosonlo. Pusi doubt dolo, amatsi kali itum la, lapu arlong dui na. Itum la le de nep nanglo. Amatsi gari ta ajur kevang pangtangso li ta ho. Hala arlong anta ekdom pakoi kangphun phun na ekdom. Mane khang un-e pinan. Amatsi non aphi si alangtum abang sai ok lo pulo chainong ta la kenep tang chainong la paklo kanghulo. Anke lapu Chokraghat along pen nangkar atum police unit check lo, police uman le lo. Tame itum rong asor ta police. Public si puta. Oh, amatsi itum rong asor tame aling ta thana le dokok ta chetong nam si na. Itum isi ning kangsam aphan chethekdam long pro nang nangchonghuvek apot itum amonit aphan chelang amang kadokave vanglo he. Chelang atum amen lalo, amalik amen abang ke non nangchethan abang ke la M Bradul Islam lo. Lapen tuve kanghu atum dak inut katjui pusi pu. Non dak bangphli do lock-up along. Driver bang katjui pusi. Lock-up along bangphli do ke lalo, Guljur Hussain. Anke Riazur Hussain, Oidur Islam, lapen Sweb Afridi pusi pu. Latum kadokave ta Nagaon asor pusi pu. Juria. Juria inut, anke inut abang ke Samuguri. Samuguri bang. Lasonsi non nelitum chinipon chotlo anke pirthe alam arjuji ta OC sir ta non mat abang avelang. Amatsi nelitum ta halatum pen chingkiang ma la amen kadokave van amatsi, mane la-an pensi pajutkoklo nelitum ta ayo. Ayan ta mole ne chingvai nangkok amatsi. Nanglitum vanglo, chorolo nanglitum aphan ta. Non nelitum kadokave lahai alam kepachethang long apot. Nanglitum aphan ta ansi kurvangthu. Si choropiklo, nelitum Langlokso arat atum pen ta. Neli ahin pen ta pachini kangtung. Langlokso arlo penang an achai kangbo dolo. Lasi non law and order atum aphansi nelitum somjailo, alanglitum non lock-up alongsi denglo. Lasi nelitum ladak ko-an lone achai kangbo, laso law and order atum aphan chiningrilo je rat aphan la kangbo tang an kechelong-etji aphan lasi dak Karbi Anglong along kethe keding atum aphan chiningrilo, nangcherapdun nang labangso kesung lo. Lasi laso kanghu kanghi atum aphan nep longlo, lasi law and order atum aphan chiningrilo, la nelitum ladak Langlokso arlo kom se kom mo pen pulo jon phokep bak dak dolo. Abat an dolo kangbo. Lasi lahai lahui chopangreng pensi kisiman akesung ke kechepajok-i monit atum rong asor atum. Lasi lahai ahormu hortar alongsi ingbola pulote kopulo. Lasi nelitum la kangbo an sitame nelitum chelonglap nangji pusi nelitum law and order ahin atum aphan ta chiningrilo. Lasi kethe keding atum aphan ta non la council charibom atum aphan sitame choningrilo, nangcherapdun nangji. Lasi aron pen ingsai long nangji. Bisar long pame nangji. Lapen ladak local atum jongsi komatne do pulote lake nelitum pen jokjak, law and order atum pen jokjak nelitum aron ahokpet akangsai longvek nangji. Lasi nelitum neli ahin pen lapu-an si neli lam ington koko. Ahok ave ter. Tang Jon ko-an? Ili hem ahormu pen jon. Lapen rong asor. Atiar bang adu le he. Pen nelitum arong pen lo kan. Tove kevan ke nangli hem ahormu ma? Tove bang kali. Ahormu. Tove bang Ronghang arong pen. Ante la kenep longchek atum aphan nanglitum pen kopilo? Sai, kipu alam kipuji. Sai, ahokpet akangsai. Nelitum ke mane ahokpet pulote nelitum ke chelong nangkok. Kangbotang, kangbotang ahormu. Kangbotang ahormu. Lapen non kevan dak thana along bangpi amonit aphan kevan atum aphan sitame nanglitum pen sodak pen kopine kopilo kipudunji alam ke? Dak thana pen tani tung kangtung ke lason ayo. Capital punishment na. Thana asor pen ta itum rong asor aphan nangrapdun asonte. Alangtum aphan chiningri le. To, chalo. Chalo, chalo. Chalo po. MLA Dorsing Ronghang, MAC Kangbura Killing, Board Chairman Sarsing Ingti lapen VDC Chairman Dhoni Ronghang atum chepaterpi pon pen rat pen kachingki kachethan amei kangni pon. BJP rat chari asong atum pen atok anu arat atum pen kaike amat kachingki kachethan longver nangji lapen kesung keboi alamthe birta che-en nangji pu kachingki kachethan ajaimek dengponsi. Sonsi Phuloni constituency keparlo Inglong Thepo Desoi Teron LP School along rat atum pen kachingki kachethan ajaimek kepaman pon along MLA Dorsing Ronghang pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun pen ardi chepi pon. Lapen ke-ongdung amuluk arat atum chetongdunsi mei along MLA Dorsing Ronghang pen mei along rat aphan mesen mesen alamthe than mum tekang. Lapen kevangji arni so-arlo atum Orunodoi hemso lapen kemesen atovar nangpipon-etji pusi lamchak chepi tekang. Lasi kaprek kaprek asong atum along ale longlele ke kedun ta ale ave pusi BJP rat chari asong dovet nangji mate dothip nangpo, la-an sose asai kam sitame mesen mesen pen Desoi Teron arong arat atum along longdunpo pusi MLA Dorsing Ronghang pen rat aphan lamthe than paklar pon. Lasi APHLC amaiphu J.I. Kathar rat aphan nangkepamanghu asong along ke rat atum manghudun nangne lapen APHLC asong atum ke kesung nangkerapdun thek asong kali pusi labangso amei along MLA pen lamthe pachini ponsi mesen ingsamjin pen mei pachun pon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. LP School field along, Inglong Thepo LP School, Desoi Teron, Sorkar Timung, Sakikro, Poisa Ingti, Rongphli arong asar, asar mekar pen, dong marli marli atum pen non ephrang kevangji keklem kedam, non hemso aphan geotagging klemlo, so-arlomar self help group keklem atum aphan la lakep lakep kithi kepajir pon, lahai asai angdeng along chelangdun pameji aphan si thanmum chepari ponlo. Pen anparta me Inglong atok anu inut banghini kethek kere chekrongpo vangpo, than kangtap than kangthu, kali kalang alam kethan tap, lahai alam pen ke ili chiri nai, ili kavedet atum ke komat si penjit ya kerap kelong ma, hodak si ili cherap chetodun nai pu alam mukha itum chethan chepari ponlo. Pen te non aphrang vangji arni ke itum tame eklaivet, la Rongphli tame eklaivet do pensi sorkar ekejapon BJP government nangpi nangpajir labangso ning kangsam chepaklang pen itum cherap chetudun nangji pusi pini amei along itum chethan chedun chepare. Primary Congress Committee PCC atum patir pipon pen tour program ajaimek dengponsi Habe Kro arong along kepamanpon. Karbi Anglong Congress Rat Chari Asong pen ansosi song kapangtangji aphan tour program kepamanpon pen rat atum pen kachingki kachethan asai sitame kedengpon. Sonsi Phuloni constituency arlo along Congress asong kepangtangponji aphan pura PCC pen tour program asai kedengpon along Phuloni Youth Congress Committee, Phuloni Mondol Congress Committee lapen Phuloni Mohila Congress Committee atum cherapdun pen labangso tour program Phuloni Habe Kro arong along pemanponsi Mongol Ingti pensi mei chepahemphuponsi alohi pachiniponlo. Laso along Promila Ronghangpi, Mohila Congress Committee amei, Dorsing Singnar, in charge Phuloni Mondol Congress Committee, Indro Sing Tokbi, President Phuloni Mondol Congress Committee, Dilip Terang, Mitchell Bey, Budho Sing Terang pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdun. Lasi kaprek kaprek along sitame bangso tour program kepamanponji pusi ningjepon. Lapen bangso ajaimek along rat atum chingki chethanponsi non kevangji arni kopi koson pensi klemdam pame nangji ma aphan chingki chethanpon lapen non kevangji arni leadership training aseke kepadoponji aphan lamthe pachiniponsi ingsamjin lapen mesen pen mei pachunpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Phuloni Mondol Congress Committee ahin pen nelitum la PCC wise nelitum tour program arnisi tarik 25 pen nelitum chengponlo. La vangbom vangbom pen pini dak Habe Kro a PCC mate booth committee an nanglelo. Lasi nelitum mo April tarik 7 an nelitum laso a tour program abang dak Phuloni ahomosti along abangke 28 ta a PCC do, 28 ta booth committee do. Lasi along tin nelitum humri-etji lap. Kene dak ke jointly si nelitum tour program dak ke Mondol Congress Committee lo, lapen Mohila Mondol, lapen Youth Mondol Youth Congress, la kethom a committee si nelitum pini kalilo, pini ke Habe Kro ro. Nelitum la committee kethom si nelitum tour program dam-ikbomlo. Lasi non neli aphrang, nelitum aphrang non kevangji atum do-o, lasi non la pini tour program si nelitum chinilo jo, APHLC tame inut banghini atum arpu ke-en lason tame dolo. Lasi non ephrang abangke dak Phuloni tame Congress ingtang-ikpik pusi nelitum mathalo, nanglitum ta non theklonglo jo. Lasi non 28 a polling station pen nelitum mo tarik 7 an jutji, la tarik 7 April a jokjitpo lalo.